Naghiga kay mami. Hi, mami. Hi, mami. I love you. Please. Sige na, nagagalit na naman ako sa'yo. Mag-hi ka kay mami, Bri. Mag-hi ka lang. Video lang to, Bri. Hi, mami. Hi, Ami. I love you. I love you. I miss you. I miss you. Ingat ka dyan. Ingat ka dyan. Salamat po. Salamat po. Ang tali. Balagay mo si mami. Dali, wala pa, hindi pa tapos. Dun. Oh. Bye-bye, Mami. Bye-bye, Mami. I love you. Namimiss na kita. Okay. Hmm.